Erbyn hyn felly mae yna 600,000 o siopau ledled Prydain yn addunedig i reoli prisiau nwyddau hynny sy'n ymddangos ar restr y llywodraeth. Ar hyn i syrthio i 40 o wahanol gategorïau, yn amrywio o fwydydd a diodydd i ddodrefn ag offer trydanol. A'r disgwyl ydy y bydd yr ymgyrch yn gyhoeddusrwydd dair siopa sy'n cydymffurfio ac yn fuddiol i wraig y tŷ ar yr un pryd. Dydy ymgyrch fel hyn ddim yn beth newydd ar un wedd, gan bod amryw o'r grwpiau mawr megis mes, spar a VG wedi bod yn rhedeg cynllun gwirfoddol o'r math yma ers tro. A rwan mae spar, enghraifft, yn dal i redeg i hymgyrch ei hunan, law yn llaw a chynllun y llywodraeth, gyda'i fersiwn ei hunan o'r triongl coch a'r rhestr ei hunan o nwyddau. Mi fyddwn trafod yr ymgyrch efo'r rheolwr trefniadaeth Gogledd Cymru, Mr John Owen. Pam ydych chi fel grŵp sbar wedi penderfynu rhedeg eich cynllun eich hun ochr yn ochr â chynllun y llywodraeth? Wel, fel grŵp sbar mi da ni'n gwneud hyn ers blwyddyn bellach, a mae'r wraig y tŷ wedi dod i ddall hyn, da chi'n gweld. Ond da ni am redag o ochr yn ochr efo'r llywodraeth mwyn trio cynorthwyo'r llywodraeth i gadw'r prisiau lawr efo'r chwyddiant presennol, de. Di wedi bod yn gweithio i chi dros y flwyddyn? O, yndi, saff o fod i chi. Mae'r wraig y tŷ'n dod i ddall, mae yn siopio o gwmpas wan i chwilio am y pethau'r hata. Mae rhaid i'n gwneud. A mae Spar wedi medru gwneud hyn iddi, cadw pethau mae eisiau bob dydd i lawr felly. Wel, o'ch profiad chi o weithredu cynllun fel hyn, ydych chi'n ffyddiog y bydd cynllun y llywodraeth yn gweithio dros y 6 mis nesaf? Efo bydd fel ni yn y busnes bwyd, dwi'n siŵr gwneud o, de, chi. Wel, ac edrych ar yr rhestr o eitemau mae'r llywodraeth wedi gyflwyno. Be ydych chi'n meddwl o'r rhestr yma? Ydy hynny'n ddoeth, ydy'n gall? Mae ddoeth i ryw ffordd, ond maen nhw wedi bod yn gyfrwys iawn efo pethau eraill, chi. Maen nhw wedi gadael y trydan allan o'n yfar nwy, de, am bod rhain yn mynd i godi, fel dwi'n dall, yn y 2-3 mis nesaf yma, chi. Ond nid y siopau cadwyni a'r siopau mawr yn y trefi ydy'r unig rai sy'n rhan o'r cynllun newydd. Mae'r siopau bychan gwledig mwyaf distadl hwythau ymhlith y 600,000 sydd ar restr Shirley Williams. Lleoedd fel swyddfa bost Clwt y Bont yn Arfon, a siop sy'n gwerthu popeth o gan hwyllau a chylchgronau i bar o sgidiau a thyniau pys. Dych chi yn disgwyl y bydd o falle'n gwneud lles i'ch busnes chi bo chitha hefyd rwan yn medru sicrhau eich gwsmeriad byddwch chi'n rheoli prisiau ar y fath ar siopa mawr? Wel, mae'n siŵr bydd o fantais. Mi rydyn ni gyd wedi cael rhyw special kit maen nhw'n ei alw fo. A mae hwn yn fel triongl coch a yn dangos bydd prisiau, bydd yn marc yma hynny nhw, yn cael eu cadw lawr am o leiaf 6 mis rwan. Mae'r rhestr yma, mae'r llywodraeth wedi gyhoeddi yn un gynhwysfawr iawn wrth gwrs, ac yn cynnwys bob math o nwyddau. Faint o'r rhain sy'n ffeithio na chi mewn siop yn y wlad fel hyn? Wel, i ni yma dydwch te, siwgr, matchis, da ni'n gwerthu sigarets, baco, pethau felly, bara. Mae'n rhestr go fawr i gyd, ond eto o'r ochr arall llai, dydwch, o llai o'r hanner na 10% o anghenion pobl bob dydd. Ne. Beth am yr rhestr ei hun, dych chi'n credu bod ti yn un ddoeth? Wel, os y cydwyr y prisiau yma i lawr, mae o ar un ochr yn edrych yn ddoeth, ond os bydd pethau eraill yn codi ar ei gyfer o, wel bydd yna fawr o bwrpas yna hwnna dyn. Yr hyn sy'n bwysig yn y pen draw wrth gwrs ydy pa effaith gaiff y triongl coch ar eich poced chi a finna. A'r argraff bendant ges i o fod yn siarad efo nifer o siopwyr oedd i bod nhw'n byr am heis o'r cyfan. Teimlo ma nhw bod na elfen o dacteg gwleidyddol yn yr ymgyrch gostus hon, gan bod cymaint o'r eitemau sydd ar y rhestr yn bethau na fydde ddim yn codi'n ei pris am 6 mis beth bynnag. Er enghraifft, mae pys wedi'r hewi ar y rhestr, ond ydy tyniau pys ddim. Ac yn ôl un cyfanwerthwr y bym i'n siarad ag o, mae yna ormodedd o bys wedi'r hewi yn y wlad ar hyn o bryd, tra bo llysiau tin ar y llaw arall a'r fi'n codi yn ei pris. Mewn gair felly, cadarnhau tueddiadau sy'n bod pryn bynnag yma ar rhestr yn ôl amryw o siopwyr yn hytrach na'r rheoli prisiau. Ac am hynny, mae modd dadlau i bod ei braidd yn ddiwerth.